Kaqtijay talawech. Kaqchikel ri qaxe'el y kaqchikela' ri qajotay. Utzipetik iwonojel chupam ri kaqtijay taluwuch. Janila yojkikot ruma ixk'o pe qik'in. Chuqa' ruma tajin niwetamaj ri kaqchikel ch'ab'äl. Ri kaqchikel cholchi' runuk'un apo jalajoj taq samaj. Chupam k'a re' runuk'un apo re jun peraj tijonik re' richin niwetamaj ri qach'ab'äl. Wakami k'a xtiqasol apo chiwäch rupam runuk'ulem jun jay. Janila k'a yojkikot xtiya' ta ri ik'u'x rik'in richin niwetamaj pa ruwi' ri qach'ab'äl. Bienvenidos a nuestro curso televisivo. Muchas gracias por acompañarnos el día de hoy y seguir aprendiendo el idioma kaqchikel. La comunidad lingüística kaqchikel les agradece por valorar nuestro idioma y nuestra cultura maya. El día de hoy les hemos preparado la lección sobre las partes de la casa. Pero antes daremos la bienvenida a Anselmo y Charlie, quienes estarán con nosotros compartiendo esta lección. Utzipetik jun b'ey chik chupam ri qatijonik ri kaqtijay taluwuch tijonik akuchi niqetamaj jun jeb'el ch'ab'el ri ch'ab'el rub'ini'an kaqchikel ch'ab'el tik'ulu k'a jun rutzil iwuch pa rub'i' ri kaqchikel cholchi pa ruwi' ri maya' taluwuch chuqa' pa ruwi' ri k'ulb'il yoltuich Paxil ruma roj qajo' chi rix tiwetamaj ri qach'ab'el Ruma nim rejqalem chupam ri qak'aslem, man xa xe ta wawe' Iximulew nich'ab'ex ri qach'ab'el, jalajoj taq tinamit, jalajoj taq ulew chuqa' niketamaj ri qach'ab'el. We ri winaqi' e k'o juk'an chik nketamaj ri qach'ab'el, achike k'a ruma ri röj ma yojtikir ta? Utz apetik Charly? Utz matyox tijonel! We ntitz'et k'o chik ri Charly qik'in. Achike ab'anon Charly? Utz matyox tijonel! Utz mat Utz chuqa' Charly matyox chawe ruma xak'utuj pe e xnatz'et ri qatijoxela' e k'o chik. Xq'ax pan ab'i'? Ah. Xq'ax pan ab'i'? ¿Entendiste? Un poco, tijonel. Un poco. Ay, bueno, pero te comento, pues ya estamos en el nivel 2. Entonces tenemos que hablar un poquito más en... ¿En qué idioma? ¡Kaqchikel! Pa kaqchikel xkojtzijon bi, ja? Ja, tijonel. Utz k'a, Charlie. Yin wakami eh, k'o jun nimalaj sipanik nuk'amon pe chawe. Hay una niña que te quiere conocer. ¿Tú quieres conocer a esa niña? Utz k'a tiqoyoj chi ojka'i. Ella se llama Sheili, entonces la vamos a llamar. Digámosle, Katampe Sheili le vamos a decir. ¿Cómo? ¡Katampe Sheili! ¡Tampe Sheili! Ska. ¡Sheili! Ska. What's up, Sheili? Mateshok. Matias kari Sheili. Akuchillo petenequi Sheili. Ñaj Santiago. Ah, Tataj Santiago. Ja. Bueno, Charlie, ¿y tú tienes alguna pregunta que quieras hacerle a Sheili? Ja, tijonel. Achike nawajo' nak'utuj chire? Su nombre completo, tijonel. Achike ab'in cha Sheili? Sheili Lisette Cujolón. Jampe ajunat Sheili. Axkaman nix siete en Kaqchikel. A ver, pa Kaqchikel ni'ix Buqu'. Buqu'. Buqu' Sheili. Kamira tak'utuj apucha' ajaru rujuna'. Ajanu ajuna'. Rin k'o lajuj nujuna'. Lajuj. Y rat awetaman ajaru ri lajuj? Na. Man awetaman ta. Ri lajuj ja ri' ri diez. Ah. Diez. Ja. Ja. Wakami. Diez nujuna'. Ja, rija' cha diez rujuna', lajuj rujuna'. Lajuj nujuna'. Y rat Sheili k'o na jun nak'utuj apucha la Charly. Ja. Achike na jun nak'utuj apucha? Xkaman rub'i' nate'. Ri nute' rub'i' José. Ah. Ja, y rat? María. María rub'i' ate'. María rub'i' ri ate'. Xe keri' rub'i' ri ate'? María Leticia. Ah, María Leticia rub'i' ri ate'. Ja. Ah, wakami at Sheilin jun k'utuj apuchawe. Xka. Rat utz ok natz'ot la Charlie o kanchuj? Utz ok. Utz ok. Rat najo' nak'an acha'b'acho? Ja. Ja, nak'an najo' nak'an acha'b'acho? Ja. Y pero si nb'e cha'b'acho, achka achka naya' apucha? Tak'utuj cha achka nutij chi keri' niqa niq'an ri achike nrutij rija' richin Achka natij? Yin nintij pul'ik. Ah, natij pul'ik. Yin pul'ik ni'e Ja. Y achka naqum tak'utuj apucha? Achka naqum? Ya. Ya. Vos ya. Yin qan niqum ya. Y vos ya? Ah? Y vos ya? K'o natij rat vos ya? Yin sí, nitij vos ya. Y rat? Ja. Ah, bueno. Ja. Y achka natij? Yin nitij chuqa' saq'or. Qasaq'ul, yin qanitij saq'ul. Kaqitzij. Ja. Pero rat xe saq'ul o chuqa' natij nimasaq'ul? Ntij nimasaq'ul y saq'ul. Ah, chi ka'i' natij. Ja. Y rat, Tijonel, tijonel, achike Ye Charly? nimasaq'ul. Nimasaq'ul, rat awetaman achike ri nimasaq'ul? Ja. Ta'ij apucha. Jun saq'ul pero nim. Ah, pero achike ri'? Jari' ri plátano. Jari' ri plátano. Ja. Yinojo plátano. Utz k'a Charly. Po wakami, wi rat nawajo' jun nimasaq'ul, k'o chi nab'en ri asamaj. Ja? Ja, tijonel. Utz k'a. Nanataj chi k'o jun qasamaj xqaya' kan. Eke rat Shelly ma awetaman ta, po yin k'o jun rusamaj xinya' kan ri Charly. Wakami rat natz'ët pa wi utz o man utz ta nu'än che ri rusamaj. Bueno. Y na'ij pa chwa. Si utz, na'ij pa chwa utz xa'än che ri rusamaj. Wi man utz ta, na'ij pa chwa man utz ta xa'än che ri rusamaj. Ja? Shelly, najo' q'etenïk. Najo' jun ruq'etenïk cha. Ah. Utz k'a. Wakami Charly, nik'ij apo chawe. Xqa kan jun, achike xqa kan? Jun tzijonem. Neq jun tzijonem. Dejamos una conversación, Charly, y tú tienes que conversar conmigo en idioma kaqchikel, porque nuestro idioma se practica cuando nosotros eh, conversamos, ¿sí? Vale. Entonces lo vamos a hacer por la mañana. A ver, Charly, Saker. Saker tijonel Matiox. Utz awech. Utz Matiox, la utz awech rat. Utz Matiox, Matiox k'a ri'. Takuyu', rat k'o jun aqupib'al. Ja', k'o jun nuqupib'al. Tikirel naqaj chwe. Ja ri'. Ma janila matyox. Majun b'anon. Yalan utz, utz ancha ri Charly. Utz. Utz. Qa qasipaj jun ruk'u'x qaq'a' chi rij k'a kere' nq'an cha jun ruk'u'x qaq'a' ve. Utz. Je'el xq'an chi re'. Utz ok. Wakami Shelly nik'utuj chawa, qa nik'utuj che re ri Charly chi yixetz'uye'. Yin kami niya' qa ri tijonik. Taq xkojtzolin pe, yin nik'ut jun b'ix chiwech chi ixka'i'. Utz? Bueno. Utz k'a. Janila matyox, vamos a ir a un corte y regresamos con la lección del día de hoy. Kaqtijay taluwich. Janila matyox ruma k'a ke ri' xk'o qik'in, chuqa' ruma tajin tiwetamaj ri qach'ab'el, ri kaqchikel ch'ab'el. Wakami nqasöl qa ri juk'al tijonik. Achike k'a ri juk'al? Ja ri' ri nqab'ij chi re pa kaxlan veinte. Gracias por continuar con nosotros. A continuación vamos a desarrollar la lección número 20. El 20 también es un número muy importante para nosotros los mayas. ¿Y por qué es importante? Porque es la base de nuestra numeración. Asimismo, en el calendario maya solo tenemos 20 nahuales, sobre los cuales se rige toda nuestra vida. Así que el día de hoy, por favor, pongamos mucha atención a la clase del día. Vamos a tratar de desarrollarlo un poco más en Kaqchikel para que ustedes vayan adquiriendo mejores habilidades lingüísticas en idioma Kaqchikel. Asimismo, a todos aquellos que nos ven por primera vez, les invitamos a que vean nuestras lecciones desde el número 1, porque de esa manera vamos a poder ir aprendiendo e ir encontrando todos esos conocimientos que hemos adquirido, que hemos enseñado y que hemos tratado de transmitirles a cada uno de ustedes. Así que sin más preámbulos, vamos a empezar con esta lección. Vamos a aprender las partes de la casa. Es algo muy importante. ¿Y por qué es importante? Porque todos vivimos en una casa y necesitamos aprender cómo se le denomina a cada parte de la casa. Un bonito ejercicio para aprenderse cada una de las partes de la casa sería que nosotros le pusiéramos nombre a cada uno, es decir, que rotuláramos nuestra casa. Si tenemos una puerta, pues pongámosle el nombre de puerta. Si tenemos una ventana, pongámosle ventana, pero en idioma kaqchikel. De esa manera nosotros aprenderemos cada día más y más este grandioso idioma llamado kaqchikel, un regalo de nuestros antepasados mayas. Wakami k'a nqasöl qa ri qatijonik. Nab'ey ja re' ri nqab'ij qa. Achike rub'eyal nqab'ij casa? Achike rub'eyal nqab'ij casa? Nqab'ij jay. Jay. Wakami, achike k'o chupam ri jay? K'o jun nimajay. Tiqab'ij qonojel, nimajay. Titz'eta' achi'el k'o pe wawe', nimajay. Y qué es nimajay? Es sala. Ah, pero una casa está construida de 4 xan. Achike? Xan, así como escuchan ustedes, xan, porque una pared es un xan. Pero también muchos dirán, pero ah, no solo necesita xan, necesita ruwi jay. ¿Cómo? Ruwi jay. Achike ri ruwi jay? Es techo, techo en idioma kaqchikel. Y muchos dirán, ah, bueno, ya tenemos xan, ya tenemos ruwi jay, necesitamos algo muy importante, necesitamos también una cocina. ¿Y cómo se dice cocina en idioma kaqchikel? Se dice rute q'aq. ¿Cómo? Rute q'aq. Aunque en algunas ocasiones y en otros vocabularios ustedes van a encontrar que aparece como ruchi q'aq, también se puede. Ahora, cerca de nuestra cocina ha de estar nuestro wayb'al jay. ¿Cómo? Wayb'al jay. Qonojel. Wayb'al jay. Achike ri wayb'al jay? Ja ri akuchi yojwa' wi. Es donde comemos, es decir, nuestro comedor. Hay muchos dirán, bueno, pero mi casa sí tiene xan, tiene ruwi jay, tiene, bueno, es un jay, tiene wayb'al jay, tiene rute q'aq, pero le hace falta algo, le hace falta ruwa jay. Muchas casas tienen ruwa jay y otros no tienen ruwa jay. ¿Y qué es ruwa jay? Ruwa jay es patio. Patio en idioma kaqchikel, ruwa jay. Otra vez, ruwa jay. Jun b'ey chik. Ruwa jay. Muy bien. Ahora, también tiene que tener dormitorios. ¿Y cómo le denominamos a los dormitorios en idioma kaqchikel? Le denominamos warab'al. Así como lo ven en pantalla. Warab'al. Jun b'ey chik. Warab'al. Warab'al. Muchos dirán, pero es que a mí me han dicho que es warab'ul. También, recordemos que esas son las variantes dialectales que existen dentro de nuestro idioma kaqchikel. Ahora bien, algo que tampoco puede faltar en una casa, pues es un ruxikin jay. Achike ri ruxikin jay? Ruxikin jay es sanitario. Así es, ruxikin jay, sanitario. En algunas comunidades le llaman chulupal. Así, chulupal. También se permite porque, bueno, de pueblo a pueblo existen diferentes variantes dialectales. Ahora muchos dirán, bueno, ya nuestra casa está completa, pero necesitamos aprender a decir ducha. Achike rub'eyal niqab'ij ducha pa qach'ab'el. Ducha nqab'ij atinib'al. Achko? Atinib'al. Jun b'ey chik. Atinib'al. Ah, pero nuestra casa tiene que tener algo muy importante y eso sería como lo primero que tenemos que rotular. Tenemos que rotular okib'al. Jun b'ey chik. Okib'al. Qonojel. Okib'al. ¿Qué es okib'al? Es entrada en idioma kaqchikel. Ahora, bueno, tenemos nuestra entrada, pero muchos dirán, yo tengo ruwa jay, pero me hace falta algo, me hace falta un jardín. ¿Y cómo se dirá jardín en idioma kaqchikel? Muy fácil, se dice kotz'ib'al. Qonojel? Kotz'ib'al. Jun b'ey chik. Kotz'ib'al. Yalan utz. Y lo que no puede faltar en nuestra casa, definitivamente, es un tz'api. Todos juntos, tz'api. No es tzapí, no, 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 no es tzapí, es tz'api. Tampoco es tz'api, es tz'api. O también conocido como ruchi jay. Así es, ruchi jay. Qonojel, ruchi jay. Así que si oímos en alguna oportunidad tz'api o ruchi jay, estamos hablando de una puerta. Ahora vamos a conocer unas frases en idioma kaqchikel y estas frases serán necesarias que nosotros vayamos aprendiéndolas cada vez más y más. ¿Por qué? Porque estas están basadas en las partes de la casa y es algo que utilizamos todos los días. Y como les había dicho, tenemos que practicar cada vez más y más nuestro idioma kaqchikel. Vamos a aprender 5 frases. Jampe, bo'o, bo'o ap nqetamaj, nab'ey, rin k'o jun wochoch. Qonojel, rin k'o jun wochoch. Ruka'n, ri ruka'n ri nqetamaj wakami. Yalan jeb'el ri awochoch. Yalan jeb'el ri awochoch. Yalan utz, yalan utz. Ri rox, achike k'a ri rox. Tatz'apij ri ruchi jay. Qonojel, tatz'apij ri ruchi jay. Yalan jeb'ël tiqetamaj ri rukaj. Tab'ana' rutzil ruwi' ri jay. Cuando tengan ustedes una gotera, díganle a alguna persona, Tab'ana' rutzil ri ruwi' jay. Yalan utz. Vamos a ver la última. Ri ro', ri ro' kere' nub'ij, Yalan tz'il ri qochoch. Yalan tz'il ri qochoch. Muchos utilizamos esta frase comúnmente. Así que ahora los invitamos a que se queden con nosotros, que no se vayan a ir de su lugar, porque vamos a una breve pausa, pero volvemos en un instante. Kaqtijay taluwich. Jun b'ey chik ütz ripetik chupam ri qatijonik. Wakami nqasöl qa ri rox peraj, akuchi niqanataj jub'a' ronojel ri xqetamaj yar. Y como verán, ya están con nosotros acá nuestros amigos. Ütz ripetik jun b'ey chik. Utz apetik Sheily? Utz awech? Utz matiox. Utz apetik Charlie? Utz k'a. Rïx xib'exaj ri xinb'ij ok k'ate' ok? Ja. Xib'exaj? Ja. Xa xab'exaj? Ja. Ah, Ja. wakami kere' kere' b'a kach'o apucha ri Charlie richin ke ri' rija' qan retamaj ri qach'ab'el, ruma rija' tajin retamaj ri qach'ab'el. Ja tijonel. Utz k'a Charlie. Ah, eso sí me entendiste. Ja Sheily. Eso sí me entendiste? Ja tijonel. Utz k'a Charlie. Wakami niqanataj qa ronojel ri tijonik ri xqak'ül. Vamos a recordar todos los conocimientos que adquirimos en la lección anterior. Bueno, la lección anterior, a ver, ¿quién de los dos se recuerda de qué estuvimos hablando? ¿De qué hablé yo? De las partes de la casa. Ah, de las partes de la casa. Ja tijonel. Runukulem junjay. Digan los dos. Runukulem junjay. Dirukulem junjay. Ah, yalan utz, yalan utz. Ixch'opa qach'ab'el rix, yalan utz. Bueno, a ver, yo voy a hacer una pregunta y el primero que entienda y que sepa la respuesta me va a decir rin tijonel. ¿Sí? Utz. Utzka. Achike rub'i' ri lewal akuchi yojatin? Awetaman? Atin, atin, algo, tijonel. Atin algo. Atin algo. Atinib'al. Ah, atinib'al, Tib'ij ri tijonel. ka'i' ixka'i'. Atinib'al. Atinib'al. Ja, yalan utz. Atinib'al. Chiri' yojatin wi. Jun b'ey chik, jun b'ey chik. Ahora, Atinib'al. ya sabe, dicen rin tijonel cuando ya sepan la respuesta. Bueno, ahora lo vamos a hacer más fácil. Si se lo saben, pero en español, igual dicen rin tijonel. ¿Ja? Ja, Utz, utz k'a. tijonel. Muy bien. Achike rub'i' ri lewal aku achual ri qate' nu'on ri qaq'utun chi yojb'a q'ij q'ij? Awetamanta, tijonel. Cocina. Cocina, ja. Cocina pa qach'ab'el? Ruchi' q'aq'. Ruchi' q'aq' o rute' q'aq'. Ah, Ja, rute' q'aq'. rute' q'aq'. Yalan utz, Charlie, yalan utz. Xech jun, xech jun. Wakami nik'utuj apo. Achike rub'i' ri lewal akuchi o achual yojb'ar wi ronojel tokaq'a', ronojel xq'oq'a' chi ri' yojb'ar wi qa? Yojwär. Ja. Cama. Ah, cama. Achual k'o wi ri qacama? Pa qacuarto. Pa qacuarto. Y achike rub'eyal nqa'ij cuarto pa qach'ab'el? Ma aweta'n ta. Ma aweta'n ta. Y rat Charlie awetaman? No. No, utz k'a. Rub'in warab'äl. Warab'äl. Ja, warab'äl. Ke ri' wakami rïx k'o chi ronojel re' ntisik'ij, ntiwetamaj, ri nqa'ij pa kaxlan repasar, repasar y en la próxima clase espero que ustedes ya se lo sepan muy bien. Utz? Utz k'a. Wakami yïn xinb'ij chiwä chi nik'üt jun b'ix. Ntik'uxlaj ri'? Jun b'ix. Jun b'ix, ja, jun b'ix. Jun b'ix. Tiwexaj ri b'ix. Sheily, Sheily, Sheily. Sheily cha'. Sheily. Jun b'ix, tijonel. Ja, jun Jun b'ix. b'ix. Ja. Ja, tijonel. Rat Sheily k'o yab'ixan? Nak. Ma yab'ixan ta. O sea, kami yab'ixan b'a'. Y rat Charlie k'o yab'ixan? Ja, tijonel. Ja, wakami yab'ixan jun b'ey chik. Escuchen la canción. Yo voy a cantar la canción y luego lo vamos a cantar los tres. Utz? Ja. Utz k'a. Kere' nb'ij. Ay, ri wochoch yalan ch'ab'äq, tz'il rub'anon achi'el siwan, achi'el siwan, achi'el siwan. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Ri meseb'al xtinkusaj chupam chi xtich'ich'an achi'el ch'umil, achi'el ch'umil, achi'el ch'umil, chi xtich'ich'an achi'el ch'umil. Tijonel, tijonel, tijonel. Ja, tab'ij. Ahora poquito, poquito. Ahora poquito a poquito. Vaya. Yo canto una línea y luego lo van a cantar ustedes. Utz. Vaya. Ay. Konojel. Ay. Ay. Ribochoch yalan ch'ab'aq. Ribochoch yalan ch'ab'aq. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Tab'ij rat. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Ja. Achi'el siwan, achi'el siwan. Achi'el siwan, achi'el siwan. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Ja. Ri meseb'al xtinkusaj chupam. Ri meseb'al xtinkusaj chupam. Chi xtich'ich'an achi'el ch'umil. Chi xtich'ich'an achi'el ch'umil. Achi'el ch'umil, achi'el ch'umil. Achi'el ch'umil, achi'el ch'umil. Chi xtich'ich'an achi'el ch'umil. Chi xtich'ich'an achi'el ch'umil. Muy bien. Bueno, no tengan pena. Es una canción larga, es una canción larga. Así que al principio pues es un poco difícil de aprender, pero estoy seguro que tanto ustedes, así como nuestros amables televidentes, van a repasar en su casa y un día van a venir acá y ustedes me van a cantar esa canción muy bien. ¿Uts? Vaya, ahora vamos a cantarlo los tres. Y si nos confundimos un poco no hay problema, porque para eso estamos aprendiendo, ¿o no? Pues sí, para eso estamos aprendiendo. Vaya, empecemos. Jun, ka'i, oxi'. Ay. Ribochoch, yalan ch'ab'aq. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Achi'el siwan, achi'el siwan. Tz'il rub'anon achi'el siwan. Vaya, bien que sí salió. Entonces hagamos la segunda parte. Sí, hagamos la segunda parte. Jun, ka'i, oxi'. Ri meseb'al xtinkusaj chupam chi xtich'ich'an achi'el ch'umil, achi'el ch'umil, achi'el ch'umil, chi xtich'ich'an achi'el ch'umil. Mu yalan utz, yalan utz Sheily, yalan utz Charly, ja, yalan utz. Wakami niyakan jun isamaj, ja? Niyakan jun isamaj. Este trabajo es muy fácil. Es una pequeña conversación que se practica en el teléfono, ¿sí? Entonces, ¿cómo va a ser? En nuestra pantalla va a aparecer la conversación, ¿sí? Va a aparecer nuestra conversación y la tarea de ustedes y de todos nuestros televidentes es repasar esa conversación, porque son palabras que ya conocemos. Y en la siguiente clase todos vamos a repasar. Utz, kering ojkanajkan? Utz. Utz, Charlie? Utz ka. Janila matiox iwonojel ruma xitz'et ri qasamaj, janila matiox Sheily ruma rat xatup'os qik'in, ruma xajo xawetamaj ruwech la Charlie. Muy bien, entonces llegamos a la parte final de nuestro programa. Janila matiox jun b'ey chik, yojch'oya chik Charlie, yojch'oya chik Sheily, tab'ij kan yojch'oya chik chike konojel. Janila matiox xatz'et qi'. Ja, yalan utz.